Hola, hola, ¿qué tal, gente? Bienvenidos sean aquí de nuevo al canal de Ripcord y bienvenidos sean a los tradicionales conteos de final de año. En este caso, lo mejor del 2023 de un muy sorprendente, variado, con mucha música viral, con muchas cosas que al inicio del año ni siquiera pensábamos que iban a estar, que iban a sonar a nivel internacional, y así fue. Así que este top va a ser de muchas, muchas sorpresas. Muchas sorpresas que se van a encontrar dentro de 4 videos, 100 canciones, 50 álbumes. Los links van a estar acá abajo en la descripción. Canciones 100 al 41 y el top 40 aparte. Álbumes 50 al 21 y el top 20 aparte. También van a estar acá abajo los links para las playlists. Las playlists van a estar en Apple Music, Spotify, Tidal, Deezer y probablemente en YouTube Music también, así que chéquenlo acá abajo. Solamente aclarar que pues son tops entre personales, lo que hemos escuchado yo y 4 o 5 amigos más que hemos mandado nuestras listas individuales para al final promediar una. Cada quien lo vive de manera distinta en su entorno, en su país, en su ciudad, en su forma, en su feed de redes sociales, de plataformas de streaming, así que bueno, no hay una verdad absoluta, no hay un top definitivo. Simplemente todos los que vean en redes, en páginas especializadas o en otros canales, promedien, compárenlos con los suyos, coméntenme acá abajo también los suyos, entre canciones y álbumes, en qué coincidimos, en qué no, qué nos faltó, y lo que no conozcan, escúchenlo, porque bueno, lo estamos considerando nosotros como lo mejor, así que algo bueno debe tener, ¿no? Compartir, dar like, comentar al final qué les parece, suscríbanse y nos vemos en 2024 para mucho más música, pero no sin antes comenzar por aquí con lo mejor del año 2023 para el staff de Ripcord Music. Este año, la banda argentina Isla de Caras siguió su buen paso de indie soft, priorizando la melodía y la dulzura por encima de todas las cosas, y añadiendo una letra entre romance y dolor, pues tenemos otro de sus mejores temas. Parece que en 4 álbumes Jungle no tiene otra intención que seguir siendo prácticamente Jungle, pero sí unas pequeñas variantes. En este caso, la voz de Lidia Quito como protagonista en un tema un poco más soul, un poco más orgánico. Parece que de esta manera en Back on 74 Jungle se abre un nuevo camino. Noel Gallagher vuelve a lo clásico después de su expedición a la luna en su anterior álbum, y lo hace sin nada nuevo en la ecuación, pero sí con un recuperado aire fresco en su pluma y en su tino melódico. No llega a ser bíblico, pero sí bastante memorable en esta Council Skies. B sacó su gran amor por el jazz y el bossa en su nuevo LP Layover. Este tema llamado Love Me Again habla de problemas de una ex relación y preguntándose si alguna vez podrá saber lo que es volver a amar y estar con esa persona. Sónicamente se engulle en un ambiente que digamos es adornado por velas y copas de vino con esa respectiva pareja. Hello Seahorse ha madurado, ha crecido y ha mutado con cada paso que ha dado. Para esta ocasión se han recargado más en la densidad pop de los 80s, dando protagonismo a sintes espesos que se extienden como mantas que cobijan esa inconfundible voz de Denise Gutiérrez. Perfecta descripción para esta medianoche. Esta es una balada suave y entrecortada que parece tomar literalmente la trama de la película. Billie Eilish canta sobre no estar segura de su propósito en el universo. Musicalmente, la canción recuerda bastante a la primera mitad de Happier Than Ever y parece que se está preparando un final grandioso, pero que nunca llega. Y manteniendo esa expectativa, tenemos sencillamente una gran canción. El 2023 quedará marcado por un meteórico ascenso de la música regional mexicana al mainstream mundial, tanto que hasta Bad Bunny se apuntó de la mano de Grupo Frontera. Pregunto, de tantas fronteras que rompió Benito en su historia musical, ¿alguien se lo imaginó cantando norteño? 2023 vio renacer la flama creativa de Earl Sweatshirt, quien suena con el hambre y actitud necesarios para empujar el rap a sus límites electrónicos más directos y minimalistas en esta Making the Band.
PJ Harvey siempre está, siempre tendrá que estar, pero este año ha vuelto a sus aristas más místicas e inquietantes, y no solo eso, sino que a su lado más orgánico, el del folk, haciendo de este tema una caminata nocturna por el bosque donde su falsete susurrado es la única luz guía. Slow Pulp logró reafirmar y afianzar su propuesta de rock norteamericano de influencia noventas, pero lo han hecho ahora con un retrogusto un poco más dulce, más perdurable, pero no por eso menos áspero. Slugs es uno de esos temas que engancha prácticamente sin pedir permiso. Contact es una pista de club con un sonido estruendoso y una sensación tenue en escala de grises. La voz de Kelela se desliza sobre un ritmo atronador, especialmente considerando la sensación vintage de los 90s que nos da en todo este paquete. Sunshine Baby de The Japanese House recorre sentimientos encontrados hacia el final de una relación. Esta es prácticamente una canción que resume, compacta y sintetiza lo que es el ambiente de todo su nuevo álbum, que a su vez contiene melodías perfectamente optimistas para un verano melancólico. Carly Rae Jepsen se volvió la apuesta segura en cuanto a pop de alto calibre. Al menos para nosotros. Ahora su intención parece dominar la pista de baile enteramente con esa psychedelic switch como estandarte funky, atrevido y seductor. Little Dragon sigue estando presente por alguna buena razón o colaboración en nuestras playlists. No hay algo que no nos hayan mostrado en más de 10 años de carrera, pero siguen encontrando el punto a esos destellos de genialidad disco, funk, soul y como solo ellos lo saben hacer. Parece ser que hasta Wilco tenía un poco olvidado que son una patente en la música americana y que cuando mejor suenan es cuando toman un par de guitarras acústicas, bajo, pianos y un ritmo calmado a batería, como lo hacen en esta Evict. De esta manera nos han devuelto su entrañable sonido más clásico. El año pasado se habló del trío Gabriels por su debut Angels and Queens, pero al buen paso y aceptación que tuvieron, lanzaron una versión deluxe de su debut. El contenido fue prácticamente más soul, más blues, más jazz, más R&B, más funk, más júbilo en éxtasis, como en uno de sus nuevos sencillos llamado Glory. Jungkook, miembro de BTS, en su tercer y último sencillo de su álbum Golden, saca su Michael Jackson más interno en una producción que también honra al propio Quincy Jones. Pero definitivamente el highlight de este trabajo es el coro de esa Standing Next to You, una explosión melódica con mucho movimiento bailable, dando honor, haciendo tributo, enalzando la gran herencia del pop de los 80s. Shiver no es únicamente instinto animal o sensorial. En medio de la batería irregular y la alarmante línea de bajo del productor Olof Dreijer, encontramos una pregunta con cautela donde dice: ¿puedo confiar en ti? Tratándose de un momento de sutileza que alude a cómo el contacto nos ayuda a verificar lo que es real. Primero un roce de carne, luego un cuerpo que sostener, en medio de esta perfecta canción de Fever Ray. Índigo de Souza flexionó toda su musculatura creativa para darle la vuelta a la vieja fórmula de synth pop 2000era y transformarla en un lienzo para pintar las inseguridades femeninas e incomodidades crueles que pocos estamos dispuestos a escuchar aún en este 2023 en un tema como Smog. Hay algo, una particularidad seductora en la música de Blonde Redhead que no se puede negar, para bien o para mal, para volverse quizá un meme de internet o para tener esa inmaculada aura sanadora como en el etéreo resplandor de su vuelta este 2023 con el álbum Sit Down for Dinner y su tema Snowman como bienvenida. Sulky Baby se trata de una inmersión profunda en la electrónica glitch y wonky, que a su vez nos revela una alegre balada de rock universitario de los años 90s, acentuando con pequeños toques electrónicos y una voz de arrullo es como resulta este ensueño de canción. Mientras la mezcla de estilos y géneros ha sido tendencia en los últimos años, Sasuke hace alquimia con el hambre y sinceridad cruda digna de la no tan nueva sangre en el rap, junto a la experiencia voraz y humildad de Tote King, boom bap refinado de alguien que,
como dice el título, aprendió de los mejores. Hablar de música electrónica y sumergirse en sus subgéneros es ir prácticamente a otra galaxia. Puede resultar muy genérica para el escucha menos experimentado, pero de repente hay maravillas que hablan por sí solas. Gilla, desde el nombre, se proclama como una afro house que se consuma con sintes soleados y cánticos africanos en un auténtico ritual rítmico. Taya Chic, con su proyecto experimental El Rain, sigue jugando con sonidos, y aunque Chic haya usado guitarras en el pasado, a menudo las tejían en sus tapices musicales como textura. Aquí, una línea de guitarra más en el estilo Strokes es el punto focal, serpenteando detrás de su voz diáfana junto con la batería. Hace más de 10 años que Trevor Powers debutó cantando sobre el temor de crecer, sobre ser un joven al que la vida adulta y el mundo cruel le aterraban, pero el tiempo pasa y no perdona a nadie, y a veces solo hay que aprender a vivir con todo eso. Idaho Alien captura esa amarga resignación en una balada clásica contando la historia de alguien que no pudo enfrentar esa realidad. James Blake regresa en forma al R&B frío de corte minimalista que perfeccionó al inicio de su carrera, deleitándonos con tracks demoledores pero hermosos y texturizados como Fire the Editor, donde transforma una broma irónica en impotencia propia. El fenómeno Griselda se apoderó de la escena angloparlante y extendió su alcance a las Islas Canarias, donde las barras y delivery de Cruz Cafuné rematan uno de los mejores beats del año y al cual le damos puntos extra por el featuring infalible de Westside Gunn. Para definir Burley o al Water From Your Eyes del 2023, hay que decir que perfeccionaron su estilo imperfecto de hacer música, encontrando el nervio, el tic, el punto adictivo de mantener palpitando esas canciones que se sabe cómo empiezan, pero no cómo van a acabar. En otras palabras, encontrando su mejor versión. De las viejas estrellas del Britpop, quizá Gas Coombs, con menos nombre, pero con más argumentos en la ecuación, nos demuestra que desde Supergrass aún le quedan cosas por explorar. En este caso, una intrépida, descorazonada y tétrica mini ópera de rock. Bien dicen que el sol sale para todos. En 2023 llegó el turno de Overmono para salir del nicho electrónico y pegar tanto en playlists masivas de house hipnótico como en los DJ sets más refinados del mundo con Is You. A White Reaper le sigue faltando ese álbum donde salten a la élite del indie rock como el grupo explosivo y creativo que son, pero mientras sigan entregando himnos de garage como Pages, somos felices de tenerlos como as bajo la manga. Pocos artistas son capaces de hacer del folk un medio para transmitir mensajes tan personales con una confección acústica tan pura y pristina. La canadiense Helena Deland regresó este año con eso que nos dio en su debut del 2020, pero con la pesada carga de tener que sanar algunas nuevas heridas y de paso acariciar nuestros oídos con un tema como Spring Bog. El sonido del shoegaze puede parecer sencillo, pero la construcción de lo que es el género es todo menos eso. Kisses sigue demostrando lo casi magistrales que son Slowdive en ser uno de los pilares y representantes de lo que es el shoegaze, pero sonando mucho más melódicos que nunca para hacer aún una puerta de entrada a este estilo en el 2023. Sprain expresan una frustración inexpresable y hacen sentido del mundo sin sentido en el que vivimos a través de la distorsión, jugando con guitarras estruendosas y secuencias arrítmicas como cartas principales. De este modo sellan una canción más grande que la vida misma, propiamente titulada Man Proposes, God Disposes. Las españolas Melenas han conseguido hipnotizarnos de nuevo con este último par de lanzamientos, en esta ocasión no evolucionando, pero sí enriqueciendo su estilo con un perfil bajo. K2 es una canción que peina melodías de todo color, voces, sintes, bajo, etcétera, con un encanto serenamente adictivo. Hollywood Baby continúa la tendencia que ha hecho viral a 100 Gecs. Las guitarras todavía suenan directamente de GarageBand y sus voces suenan característicamente quejosas, pero pierden parte de la intrigante confusión que provocaron en su música anterior. Y perder
en este caso, es ganar. La pista de baile sirve como el terreno en el que Chai explora su propia visión neo-kawaii, reclamando estándares de belleza y amor propio a su propia imagen. Para Para es un sensual himno electrodisco para salir por la noche. Uno en el que la banda convierte sus charlas de ánimo en el espejo de su dormitorio. A veces necesitamos un escape rápido, un antídoto para liberar la tristeza y abrazar el proceso de sanación. Jay Gray junto a Cody y Radical nos regalaron un shot de ese antídoto tan necesario con el R&B y New Soul de May. English Teacher es una de las jóvenes promesas de la cantera inglesa a dominar la música de guitarras el próximo año. Este 2023, con una pieza del calibre de The World's Biggest Paving Slab, han conseguido firmar con Island Records, rodar por más festivales que nunca y comenzar a cimentar las expectativas por su debut en el 2024. Y la verdad es que argumentos sobran con esta encantadora pero potente canción. Wednesdays son cronistas y representantes honestos de la cotidianidad y sonido del sur de los Estados Unidos. En un tema como Chosen to the Serp, te harán reír, estremecer o hasta retroceder en el tiempo para recordar con un tema que desde el segundo uno sabe a clásico. Mientras Oliver Sim se perdió en la inmensidad de su alma para un debut como solista impecable, Romy Madley Croft entró en una máquina del tiempo a los 90s para capturar el espíritu de las mejores baladas house y una historia brutalmente honesta de amor e incomprensión durante los 5 minutos que te absorbe esta de sí. Atmosférica pero delicada, tenue, etérea, es simplemente alucinante y mágico cómo Laura Groves va dibujando este paisaje atemporal, mientras piezas de piano, loops y sintes fluyen de forma amena y que como detalle final tiene a un celestial Sampha dando las pinceladas finales. Avalon Emerson trajo de vuelta la mejor faceta de los 80s, donde el aura costera permea sintetizadores chill y bajeos profundos simbran el pasto para sus vocales de ensueño. Balearic beat perfecto para quienes aún no superamos discos como, quizá, el New Abnormal de The Strokes. El trío Flo son quienes se llevan la medalla por mejor throwback noventero al contagiarnos de la vitalidad de escuchar a un grupo de divas reforzándose a sí mismas con coros y juegos de palabras en un track de R&B que no envidia en nada a clásicos de la talla de Destiny's Child. Con Missy Elliott apadrinándolas en Fly Girl, solo podemos esperar a que se coman el mundo en los próximos años. Muchas veces se nos olvida o dejamos de estar conscientes del peso que tiene el término del poder latino, pero ejercicios como un track de jazz big band hiperactivo con sabor a protesta, con el delivery y además calculador y hasta poético de N. Harden, es suficiente para contagiarse de sabor y energía y poner a hervir esa sangre latina. Asia Menor estrenó su nuevo nombre con un álbum demoledor y claustrofóbico, y de entre todo ese terremoto de música hay una canción llamada La Naturaleza que como plus puede llevarnos o sacudirnos de un extremo a otro en el mismo desquiciado acto. Voice a Liar Part 2 es como una conversación entre dos mejores amigas, cada una armada con diferentes sensibilidades y enfoques hacia los juegos de citas modernos, en una canción divertida y muy ad hoc al lenguaje actual donde se expresa cómo tratar con este tipo de situaciones. Sumando la música de Hears Collective, el grupo LGBT de hardcore punk más brutal en escena, junto a las leyendas japonesas del noise Mel Banana, obtenemos como resultado una sobreestimulación a todos nuestros sentidos. Una rabia para romperlo todo, pero también una inteligencia audaz para hacer un caos totalmente melódico y retorcido. Simplemente hay que ponerse de pie para aplaudir que de una figura tan estoica y casi apática como la de Grian Charen al frente de Fontaine's DC, venga un disco como Chaos for the Fly y canciones tan artísticamente dibujadas y narradas como esta Last Time, Every Time, Forever. Go Dig My Grave es el tema de apertura del nuevo álbum de Lancôme y es una maravilla. La banda hace gala de una interpretación apocalíptica de casi 9 minutos. Una inquietante
grabación lenta que puede llegar a un estado intenso de terror. Combinado con el video, se encuentra entre las obras de arte más inquietantes que aquí en Ripcord hemos experimentado. Ice of Rock sigue cimentando su camino como leyenda del rap alternativo con versos incisivos. Este ejercicio de creatividad extrema sobre la evolución y la condición humana es quizá el ejemplo más divertido y honesto que encontraremos este año de música inteligente. Una de las voces más únicas en el rap de México estuvo de vuelta con mucho material este año. Y ya que desde hace más o menos un lustro no le escuchábamos una canción tan fina y romántica, que literalmente es ritmo y poesía y flow, elegimos este delicioso tema de Mike Díaz. El nombre de Dua Lipa está chapándose poco a poco en letras de oro en las ligas del pop y parece ser que sencillamente quiere más. A su vez también Kevin Parker pretende dejar y evaluar más su firma de productor en hits masivos. Houdini prácticamente es todo eso y estamos a la espera de escuchar más trucos de esta nueva dupla. No recuerdo haber escuchado a unos eyelids tan nítidos, definidos y brillantes como los de este año, especialmente en uno de los mejores discos de guitarras clásicas de este 2023, que al final deja una joya alucinante como esta Lying in Your Tomb. Ivan Young es el lamento de un visionario del pop psicodélico por no terminar de madurar a pesar de conocer perfectamente sus defectos y carencias emocionales. Aquí George Clanton refleja perfectamente cómo una crisis de la adultez temprana puede nublar una mente brillante al mismo tiempo que encuentra la catarsis en sus sintetizadores lúcidos y percusiones absorbentes. El nervio, el coraje, los arranques de euforia que nos sorprendieron del post-punk de Squid hace un par de años siguen aquí. Quizá no con tanto furor o adrenalina, pero con ganas de ponerte a bailar. A su modo, claro está, y de ahí que Underground pueda llevarnos de lo que parece ser un reggae entrecortado a la histeria en menos de un segundo. La mayor sorpresa que nos llevamos al escuchar el junte entre Tim Hacker y Colin Stetson es que no hay sorpresas realmente. El choque entre dos titanes de la música experimental nos trae un corte amorfo con un principio pero sin final aparente, donde el saxofón de Stetson no viene a robarse el show, sino a tenderse sobre el compás nervioso que Tim Hacker le pone. Dave y Central C sorprendieron con el EP Split Decision, una inesperada colaboración que llevó el rap de la isla al top mundial. Sprinter fue el hit, pero UK Rap lleva en su nombre la corona real. Un beat de doble tempo, un poco drill que ambos abordan con flows intrépidos y mordaces para hacer una canción adictiva. Si decimos corridos tumbados, pensamos en Peso Pluma y pensamos en Ella Baila Sola. Definitivamente no su mejor carta, pero a la que le tocó sustentar la fama. Pero el de Guadalajara tiene algunas joyas más universales, como esa Lagunas, que tiene un ánimo más sereno, fresco, chill y que será un pequeño bálsamo para esos amores fallidos. El regreso de Dano trajo consigo la faceta más accesible y versátil del rapero, donde ejercita su pluma en lugar de ponerla a competir, llegando a su punto cumbre cuando invita a Mir Nicolas y Duki a relucir sus mejores versos en años. Quizá los mejores de toda su carrera, y todo bajo la firma de DJ Sweet con su boom bap atrevido e inigualable.